but actually I would like to see where it goes. Hello guys, this is just another noob by this beautiful Sunday morning. Well, it will be my first cold ride. It's -1 degrees Celsius. So let's go. Salut à tous, c'est Just Another Noob. Et comme vous le voyez, il gèle. C'est un très beau dimanche matin. Et il doit faire à peu près -2, -1. C'est la première fois pour moi. Donc on va aller voir ce que ça donne. Il y a eu un petit changement depuis la dernière fois. Là, j'arrivais pas. Mon pneu arrière, après le montage tubeless, s'était dégonflé. Et, j'avais pas pu le réparer avec le montage que j'avais fait. Je pense qu'à force d'insister, le scotch qui était là par défaut avait fini par lâcher. Donc hier soir, j'ai acheté un fond de jante Mavic. Donc vous trouverez les références dans la description pour ces jantes. Donc l'espace intérieur est en 19 mm et ça marche du premier coup, c'est juste génial. J'ai aussi changé les valves, donc j'ai pris là aussi une valve Mavic et vraiment ça s'est fait tout seul, vraiment parfait. Voilà, et puis j'en ai profité pour faire un petit bike check puisque il y avait certaines choses que j'avais pas regardées depuis un moment, donc laisser s'échapper quelques bulles du système de frein, mais globalement il est en bonne santé et c'est très très boueux. So yeah, since the tubeless conversion, I had a problem with my rear tire. It didn't want to keep the air anymore. And I think that by insisting, the tape that was originally on the wheel was not working anymore. So I bought the I don't remember the name, but the kind of rubber that you put on the wheel directly from Mavic, and also the valve is a Mavic 1 now, and it's absolutely perfect. On these wheels, the inside is 19 millimeters, so you have to pay attention to this. But once you have found the correct product, it's absolutely perfect. I'm not sure where I'm going, by the way, but let's see. It's cold today, but it's really muddy. It has been raining for ages. I don't know this one, by the way. It's short, but it's kind of nice. Donc ces petites cloches là accrochées au chien de chasse. De la glace. Sympa. Ces petites cloches donc qui vous montrent qu'il y a des chasseurs dans le coin.
Oh, thanks Maxis. The last one, definitely you have more grip on the angle. Merci Maxis. Surtout le mignon devant. Là, la dernière glissade sur l'angle, j'aurais jamais eu autant d'accroche avant. Hein, que ça s'est bien passé. Okay. Where is the wood? I think it was better that way. Let's go back, shall we? Oh, that was really nice. Huh. Apparently the Maxis have a lot more traction than my Nikes. So it was so slippery when walking. Yes, it is. Ooh. Ah, fuck. But actually I would like to see where it goes. So as you've seen, the bike with the Maxis is a lot less dangerous than just shoes. Oh, this summer it will be a pleasure. Here it is dangerous, but still a lot of fun. Okay. A good surprise this morning. The weather, a bit cold but sunnier, but sunny, and here this slippery but very nice descent. Okay. So slippery. Oh no. No. Apparently I made it.
even when climbing, my rear tire is drifting. Slippery. Let's try this way. Nice. Very nice. Okay. Let's try this one. Ooh. It is muddy, very muddy.
J'essaie d'être prudent parce que je commence à fatiguer. Trying to be careful. Starting to get tired. Don't want to eat a tree. Thanks to the slippery conditions, I'm really happy with the Maxxis tires. This time it was wet, slippery, and well, the only time that I felt was on foot, and yeah, even if, well, of course you have to be careful, but I think it's saved my life a couple of times, and definitely more confident riding in those conditions. So yeah, really glad that I switched to those tires, especially for winter and for what I do. Tubeless, as I was saying at the beginning of the video. Well, the front tire I didn't touch anything, so the mount was what you've seen in the latest video, I think. On the rear, on the contrary, I switched to the Mavic valve and Mavic the rubber inside the rims to replace the tape. Well, it seems to be perfect. We'll see now in a few days if it keeps the air, but
really happy with this. I will do the same for the front wheel. Well, if you have any doubts about those tires, you can definitely go for them. I've seen that the Aggressor can be replaced with other tires, depending on the conditions that you are riding in and your style. But well, you can't go wrong, at least with this combo, Minion DHF and Aggressor in the rear. Donc un autre point aujourd'hui, les conditions super mouillées et super glissantes m'ont permis de confirmer que j'ai fait le bon choix avec ces pneus. Bon, l'Aggressor, ça dépend vraiment de votre style, si j'ai bien compris, de ce que j'ai lu et entendu ça et là. En tout cas, ça reste un très bon pneu. Et le Minion DHF qu'on ne présente plus, ben ouais, là je pense qu'il m'a sauvé la vie plusieurs fois aujourd'hui. Définitivement beaucoup plus de confiance sur le glissant là. Il y a des choses où je serais vraiment passé au ralenti ou même tombé, je pense, avec les Hutchinson. Oh god damn it. They killed the woods. Ils ont tué mon sentier là. Ah, il est con. Wow. Thanks buddy. Ok, donc un autre point à confirmer aujourd'hui, c'est... Okay, so just to make you laugh, really bad choice. Oh shit. Okay. Ugly. That was not planned. Ça c'était pas prévu. Mais bon, si ça peut vous faire marrer. Donc j'en étais où avant mon bain de boue là? Donc je disais, j'étais très satisfait de mon changement de pneu. Bon là ça paraît c'était un bain de boue, mais en plus je trouve qu'ils évacuent quand même plutôt bien la boue. I think they are clearing the mud quite well actually. Great. This was not planned to do this in the video, but at least you've seen it with your own eyes. Voilà, bah écoutez, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous dis bon ride, bon ski pour ceux qui y vont, parce que c'est la saison. Et à très bientôt. Allez, ciao, bye bye. Since the mud bath that you've seen, the tires are cleaning the mud really efficiently. This was a bonus. This was not really planned on the video, but at least you've seen it. Well, see you guys. See you later. Take care. Have a good winter season on the bike or skiing maybe. Bye guys. Take care.